Амобилтә еимадара Аҟәафон амшира азгәаҭара хацыркын Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Араҟа еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Есышықәс еиԥш сынтәагьы Аҟәафон амширазы еиҿкаан аныҳәа. Уи иалахәыз хәыҷгьы дугьы зегьы рыман алшара аамҭа бзианы ахгаразы. Аҟәафон 17-тәи амшира егьырҭ изларыламҩашьоз акы акәхеит абонентцәа рзы имҩаԥгаз акциа, «Уара уаифон Аҟәафон аҟынтә» ҳәа захьӡыз. Уи аицлабра рхаладырхәит 7000-ҩык инареиҳаны абонентцәа. Уаҟа иааира згаз 1400-ҩык рыхьӡқәа заа еилкаан, аха аифон 7 рнапаҿы ирыҭан Аҟәафон амшира аҽны. Ари акциа еиднакылеит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы инхо Аҟәафон абонентцәа зегьы. Иара убасгьы аифон 7-да иааит Владикавказ ақалақь аҿы инхо Марат Харанов. Ваши аплодисменты! Мы тебя поздравляем, нам очень приятно, что ты сегодня здесь с нами. Мы все прекрасно знаем, какие дружественные, братские взаимоотношения связывают народы Абхазии, народы Осетии, абхазов, осетин, да и весь Северный Кавказ. Ты выиграл этот iPhone от Аквафон. Ваши аплодисменты, друзья! Аквафону за iPhone. Аҟәафон абонентцәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабраҿы аиааира аанызкылаз ирҳәон уи шақәымгәыӷуаз, ҭабуп ҳәа ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз аҳамҭазы. Амобилтә еимадара Аҟәафон 14 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аныҳәа ихы алаирхәеит автомашьынала аиԥхныҩларазы Урыстәыла ачемпион Дмитри Гәазаа. Уи аифон 7 иаиааиз Владимир Погодин аҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Аицлабраҿы аиааира згаз абонентцәа зегьы рҳамҭақәа рнапаҿы ианроуа ашьҭахь, аныҳәа аиҿкааҩцәа еизаз зегьы ирыларҳәеит даҽа аифонк Инстаграм аҿы Аҟәафон адаҟьаҿы иаҵаҩу абонентцәа рзы уи дырхәмарраны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.